Yeej xus lub npe dua ib zag ntxiv tus mo no. Peb ntseeg tias cas seb ib chim thiaj puas muaj tuaj ntxiv tuaj ntxiv lawm. Thank you rau nej cov tuaj pab peb ua zaub ua mov noj, tuaj nrog peb nyob, nrog peb tham kev lom zem rau ntawm peb tus Tswv. Kuv kuj yog nej tus xib hwb, I really appreciate it, kuv nej tis ntsej tis muag tuaj sib txhawb li no yog qhov kuv zoo heev na. Thov nqua hu nej txhob tau yus rau txoj kev sib txhawb yus no, tuaj sib pab khwb koob tham pem ua si. Tej yam no yog tej yam uas yuav txhawb peb txoj kev ntseeg kom peb lub hlwb nyob rau ntawm Tswv Yexus. Tau los ntawd nws yog qhov zoo rau peb tau paub ib leeg paub ib leeg zoo, ib leeg ruaj sab rau ib leeg hab ib leeg yuav vam tau rau ib leeg. Yog qhov uas tshwj xeeb kawg, peb txhob give up koj lub sij hawm li no. Ntseeg tias peb tseem yuav muaj ntau ntau lub xyoo no los yuav ua ntej. Hmo no kuv yuav npaj pom ntshai Vaj Kub tuaj txhawb nej lub dag lub zog. Nej ua tub zoo mloog saib Vajtswv txoj lus nws ntuas peb li cas, nws qha peb li cas. Yog tias qhov twg yus tseem tu ncab tu ncua no los yus maj ntsoov rau txoj kev uas yuav thov Vajtswv pab rau yus kom yus ua tau li Vajtswv lub siab nyiam. Yog yam kws yus ho rau ua tau li kws Vajtswv txoj lus lawm, cia li zoo sab hlo tsaa suab qhuas peb tus Vajtswv tas, Vajtswv, kuv ua koj tsaug kws koj pub rau kuv muaj peev xwm, kuv ua tau raws li koj txoj lus tau qha tseg. Kuv zoo sab kawg li, kuv yuav tau saj tau sim koj txoj koob hmoov, koj txoj kev hlub los ntawm koj txoj lus kws noj hnub qhuab qha ntuas kuv ntuj hnub no ntuj. Es thawj thawj nqe nuav no ces yog nyob rau Filipis tshooj 1 nqe 6 nws hais li nuav tas, Vajtswv tus kws pib ua num zoo rau huv mej lub sab lawm, nws yeej yuav ua kom tej num ntawd tav rau hnub kws Yexus Khetos rov qab los. Nws Meskas tas, He didn't bring you this far to leave you. Peb tus Vajtswv tsis coj peb lug txug rua lub sij hawm nuav es cia li muab peb tso tseg ib zaug li. Nws tsis yog ib tug tib neeg zoo li ntawd, nws txoj lus yeej qha nej tas, kuv pib yam tus zoo rau ntawm nej lub neej lawm ces kuv yeej yuav pib qhov yam qhov ntawd moog kom tav rua hnub kws Tswv Yexus rov qab lug. Yog mej ncu ntsoov li ntawd, yog Vajtswv pib ib yam dlej num nyob rau koj lub neej lawm, nws yuav tsis tso koj tseg na, nws yuav tsis ca koj nyob koj ib leeg, koj txhawj koj nyuaj sab. Thaum twg yus nyuaj sab yus txhawj los yuav tas, no, Vajtswv coj kuv lug txug rau lub sij hawm nuav nws yeej muaj ib qho purpose, nws yeej muaj ib qho reason, nws muaj lub zem muaj hom phaj lawm, nws tsis lam muab coj kuv lug txug rau qhov no es nws cia li muab kuv tso zoo li kws ib tug me nyuam tsis muaj nam muaj txiv, nws tsis ua li qhov ntawd. Nws yuav continue, yog koj allow nws, nws yuav continue ua dlej num nyob rau koj lub neej moog txug hnub kws Tswv Yexus rov qab lug. Qhov nuav yog qhov nws promise peb li qhov ntawd. Loos tshooj 8 nqe 18 nws hais li nuav tas, kuv pum has tas txuj kev txom nyem kws tam sim nuav mej raug yeej piv tsis tau tus tswj chim ci nrag av kws Vajtswv yuav pub rua mej yaav tom ntej. The pain that you have been suffering cannot compare to the joy that is coming. Qhov no Vajtswv txuj lus kws nws ntuas peb li ntawd, txuj kev mob nkeeg, txuj kev nyuaj sab, txuj kev txhawj xeeb, txuj kev tsaus ntuj kws naj nub nuav peb ntsib peb raug yuav piv tsis tau yaav tom ntej es kws peb yuav tau ntsib kws yog Vajtswv lub hwj chim kws ci nrag pom av. Es tej kev mob kev nkeeg naj nub nuav peb raug, los peb ncu ntsoov tas ib hnub tom ntej nuav qhov peb lub qhov muag yuav pum, peb yuav ntsib yuav tau txais, nws tseem yuav zoo tshaaj li qhov kws peb ntsib hab peb raug rua hnub no. Es peb cov kws muaj mob muaj nkeeg los kom peb txhob give up, peb txhob qaug zug, peb txhob taag kev ca sab tas qhov mob nkeeg, qhov nyuaj sab, qhov txhawj xeeb hnub no, nws yog ib qho temporary rua peb xwb. Es peb paaj peb kom peb moog txug rua lub sij hawm tom kawg kom peb yuav ntsib peb tus Tswv. Es hnub hov ntawd lauj, nws yuav muab txhua yam kws peb ntsib peb raug hov ntawd, nws yuav muab rhu hlo peb lub neej, es nws muab dlua lub cev tshab rua peb. Es hnub hov ntawd yog hnub kws yuav lom zem hab yog hnub kws peb yuav experience joy to the fullest. Qhov thib peb nyob rau Yauhas tshooj 13 nqai 7 nws has tas, Yexus teb has tas, tam sim nuav koj yuav tsis to taub qhov kws kuv ua nuav, tab sis lwm hnub koj yuav to taub. Of course, what yam kws Tswv Yexus ua no peb yeej tsis understand, peb yeej tsis to taub. peb yeej tsis nkag siab. Tas yog peb ntseeg Vajtswv, peb ntseeg li cas, yog peb ho ntseeg li no, es puas muaj qab hau, puas muaj nuj nqis rau peb? Kom peb nco ntsoov tas txhua yam kws yog Vajtswv ua, peb yeej tsis to taub, peb yuav tsis nkag siab, peb yuav tsis understand. Tab sis Vajtswv txoj lus qha tas ib hnub tom ntej no you will know, koj yuav paub has tas kuv ua yog dlaab puas tsis, hab yog vim li cas kuv txhaj ua, hab kuv ua ne kuv ua rau leej twg. Tswv Yexus lub hom phaj nws ua ces nws ua rau koj hab kuv peb suav dlawg xwb. Nws yeej paub tas lub nram nplaj teb no kuv nyob nram nplaj teb no tsis yog qhov chaw zoo, lub nplaj teb no yeej paab tsis tau peb, cawm tau peb txuj sa. Lub nplaj teb no qhov nws offer ces yog suffering rau peb xwb ces nws yeej paub tas nws yeej looking forward to hnub kws nws yuav hloov peb lub neej. Nws yeej tos tsis tau hnub qhov ntawd ib yam li kws peb tos tsis tau hab. Tau li ntawd nyob rau hauv 1 Petus tshooj 5 nqe 7 yog li nuav tas, Vajtswv yog tus kws naj nub tsom kwm mej, yog li ntawd mej ca le muab mej tej kev nyuaj siab huv tub si tso plhuav rau Vajtswv. Vajtswv txuj lug tas Vajtswv yog tus kws tsom kwm peb txhua leej txhua tus nruab hnub hmo ntuj. Yog li ntawd peb ca le muab tej kev nyuaj siab ntawd tso plhuav tag nrho rau Vajtswv. Peb txhob txawj txawj xaav hab peb txhob ntshai ntshai, peb txhob nyuaj nyuaj siab txug tej hov ntawd. Tej ntawd koj yim xaav yim nyuaj, koj yim xaav yim tsis to taub, koj yim xaav ces yeej paab tsis tau koj dlaab tsi li. Nws add tsis tau ib single minute rau koj lub neej, rau qhov happiness, rau qhov peace kws koj yuav experience ntawd li. Vajtswv txuj lug tas muab fij tag nrho rau nws, tso plhuav rau nws. Koj txawj txawj xaav ces tej kev txawj xaav ntawd yuav tua koj qhov happiness, koj qhov joy, koj qhov peace, hab nws yuav tua koj lub neej txuj kev kaaj. Txhob pub tej nram kev nyuaj siab hov ntawd yug tua yus txuj kev ces yus tsis tsim nyog yuav tso rau nws lug tua yus tej kev kws ua rau yus nyuaj siab ntxiv. Qhov tsib yog Efexus tshooj 2 nqe 19 nws tas, mej cov kws yog lwm tsaav tuab neeg, mej tsis yog lwm tsaav tuab neeg lawm, mej yog Vaajtswv tsaav tuab neeg, mej muaj feem ib yam nkaus li Vaajtswv tsaav tuab neeg, hab mej yog Vaajtswv tsev tuab neeg lawm. Muaj ntau zag peb xaav tas, cas tsis muaj ib tug hlub peb. Muaj ntau zag yus tig rov qaab saib yus tus kheej yus tas cas kuv tsis tseem ceeb tsis muaj nqis li. Muaj ntau zag yus xaav tas lub neej nuav nws yuav zoo li cas ib hnub yav tom ntej. Vajtswv txuj lug tas mej nco ntsoov tas mej tsis yog lwm tsaav tuab neeg lawm, mej yog Vaajtswv tsaav tuab neeg lawm, mej yog Vaajtswv cov me nyuam lawm. Mej tsum nco ntsoov txhua zag mej ntsib tej yam kws mej xaav txawv txawv li hov ntawd, kom mej yuav tsum pum tas mej yog Vaajtswv tsaav tuab neeg, mej yog Vaajtswv cov me nyuam. Es thaum yus xaav li nuav lawm ces nws yuav paab yus, nws yuav txhawb yus. Qhov ntawd txhaj yog qhov kws yuav ua rau yus lub neej nws stable hab txhaj ua rau yus lub neej txhaj yuav nyob kaaj sab qhov lug. Nqe 6 nyob rau phau Ntawv Nkauj tshooj 30 nqe 5 nws tas, nws txuj kev chim tsuas nyob ib vuag xwb, nws txuj kev ua zoo nyob moog tsis paub kawg li. Thaum tsaus ntuj muaj kev quaj ntsuag, tab sis thaum kaj ntug muaj kev zoo siab. Tsis ntev Vaajtswv yuav coj koj mus rau qhov chaw kws koj ib txwm quaj quaj, koj ib txwm nyav, koj ib txwm quaj sab, ib chim pheej xaav tas, ua cas yuav nyuaj ua luaj li. Rau qhov Vaajtswv yuav nti nrawm koj txhua lub sij hawm, nws yuav tuav koj tes, nws yuav coj koj kev, nws yuav rhu koj ruam nrug koj mus lawm yav tom ntej. Es ca Vaajtswv ua tus coj koj hab ua tus paab koj txhawb koj, yus txhob muab tej nam yav taag lug rov qaab mus rau qhov nam chaw kws yus ib txwm quaj quaj ntawd coj lug ua rua destroy yus txuj kev tes taag koj hab ca sab rau Vaajtswv. Nqe 7 nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 8 no tas, txuj kev hlub yuav nyob moog ib txhis. Amelikas tas love never fail or end. Yog has tas txuj kev hlub fail, ces txuj kev hlub ntawd tsis yog txuj tseem ceeb kev hlub, txuj kev hlub ntawd yog peb neeg nplaj teb lub txuj kev hlub. Es nco ntsoov kev hlub yuav nyob moog ib txhis, Vaajtswv txuj kev hlub yuav nrug nraim koj hab yuav tsis muab koj tso tseg ib zaug li. Lub nplaj teb txawm tso koj tseg, koj tej phooj tej ywg, koj tsev tuab neeg, koj tej neej tej tsaav, tej kwv tej tij, puab txawm tso koj tseg, puab tsis hlub koj los, Vajtswv tias kuv yuav tsis tso koj tseg, kuv yuav nrog nraim koj. Yog kev hlub tso koj tseg, txoj kev hlub ntawd tsis yog kev hlub tseeb hab tsis yog Vajtswv txoj kev hlub, kuv Vajtswv muab rau koj. Koj ntseeg li qhov ntawd. Hnub twg luag tsis hlub yus lawm ces yus paub hais tias txoj kev hlub ntawd yog tuab neeg nplaj teb li txoj kev hlub, tsis yog luag Vajtswv txoj kev hlub. Nqe 8 Loos tshooj 12 nqe 1 hais tias thaum mej tseem ua tuab neeg nyob no, mej yuav tsum muab mej lub cev fij rau Vajtswv kom dlawb huv hab hum Vajtswv dlej saib no. Yog mej ua li ntawd txhaj yog mej pe hawm Vajtswv laj le, Vajtswv saib no. Fij mej lub cev zoo li mej tua ib tug tsaj fij rau Vajtswv, es lug ntawm txoj kev dlawb huv hab ua rau kom Vajtswv txaus sab lug rau mej. Kev koj ua li nuav txhaj yog kev tseeb hab kev pe hawm Vajtswv tag tag. Qhov kev pe hawm Vajtswv yog li nuav, txhaj li yog kev pe hawm Vajtswv, kuv Vajtswv txaus sab tshaj plaws fij peb lub cev rau Vajtswv. Txhais tau tas peb kev pe hawm Vajtswv yog peb kev fij peb tus kheej almost every single day on a daily basis. Yog peb fij peb tus Vajtswv, yog peb pe hawm peb tus Vajtswv nruab hnub hmo ntuj. Cas peb kev ua neej daily yog ib qho kev cai rau peb worship Vajtswv, pe hawm nws. Qhov nuav txhaj yog qhov ua rau nws txaus sab hab zoo sab tshaj plaws. Nqe 9 nyob Jeremiah tshooj 29 nqe 2 mus txug nqe 14 no tas, thaum ntawd lauj, mej yuav hu kuv hab lug cuag kuv, thov kuv es kuv yuav teb mej. Yog mej nrhav kuv kawg sab kawg ntsws mej yuav ntsib kuv. Es txawm yog koj yuav ntsib teeb meem ntau npaum li cas los xij, nco ntsoov has tas thov Vaajtswv, mus cuag nws na, nrhav Vaajtswv kawg sab kawg ntsws na. Yog koj nrhav kawg sab kawg ntsws lawm, Vaajtswv yeej yuav teb koj xwb xwb. Koj nrhav Vaajtswv lawm, Vaajtswv yuav allow nws tus kheej rau koj nrhav tau nws. Thaum koj nrhav tau nws lawm ces tsis muaj leej twg nrug koj zoo sab, koj tuab leeg yog tus zoo sab tshaj plaws. Tsis muaj ib tug yuav to taub li koj to taub, yuav pum li koj pum, hab yuav ntsib li koj ntsib, yuav tau saaj li koj saaj, rau qhov koj allow yourself to be found by God, lossis Vaajtswv allow nws tus kheej to be found by you. Ces qhov no yog ib qho very special moment, yog ib qho uas peb yuav tau treasure tag ib txhab ib txhia tas. What a wonderful it is, ib nam tuab neeg zoo li kuv, tuab neeg nplaj teb, I have a personal relationship with tus Tswv Vaajtswv. Okay. Nco ntsoov li ntawd kom peb muaj teeb meem npaum li cas los kev thov Vaajtswv nws yog ib qho yooj yim, nws yog ib qho tsis yuav li. Kev kws peb mus cuag nws, nws yog ib qho yooj yim, nws yog ib qho kws tsis yuav li. Tab sis vim peb yog tuab neeg kws dlaab ntxwg nyoog tej mus luaj luj, nws tsis pub kom peb mus cuag nws, nws tsis pub kom peb qhau peb lub hauv caug es thov Vaajtswv. Rau qhov the minute peb thov Vaajtswv, that's the minute ntuj ceeb tsheej yuav qheb, cov tim tswv yuav nqes lug, puab yuav lug comfort koj, puab yuav lug mus paab koj, puab yuav lug dlaws koj tej teeb meem. Ces thaum koj tej teeb meem nws dlua lawm ces koj yuav muaj testimony, ces ntau leej ntau tus yuav hnov koj qhov testimony ntawd ces yuav ua rau ntau leej ntau tus lug txais yuav Tswv Yexus lug paub Vaajtswv. That is what dlaab ntxwg nyoog yuav do nws qhov very best to prevent that happen. Kom koj txhob tau share any testimony ces koj lug ntsib Vaajtswv, koj thov Vaajtswv teb koj, koj yuav share koj qhov testimony rau tus. Mej puas paub tas dlaab ntxwg nyoog ntxub peb tshaj plaws yog qhov kws peb share peb qhov testimony, peb share peb lub neej, peb qhov dlaab neeg tas Vaajtswv hlub peb, Vaajtswv paab peb, Vaajtswv caum peb li cas. Qhov nuav yog qhov dlaab ntxwg nyoog ntxub tshaj plaws. Dlaab ntxwg nyoog tsis xaav pub kom peb qheb peb lub qhov ncauj share peb lub neej rau lwm leej lwm tug txug peb tug Vaajtswv has tas nws hlub peb npaum li nuav, nws ua npaum li nuav rau peb. Qhov nuav nqai xaus, nyob ntawm Paaj Lug tshooj 4 nqai 23 na li nuav tas, koj yuav tsum ceev faaj hab xaav zoo zoo rau qhov koj lub neej moog lawv le koj txuj kev xaav. Be careful how you think, because your thoughts control your life. Ceev faaj koj txuj kev xaav rau qhov koj txuj kev txawj xaav yuav tswj koj lub neej. Txhais tau tas yog koj ib tug tib neeg kws txawj xaav, koj keej keej rau txuj kev nyuaj sab, ces qhov kev nyuaj sab hab qhov kev txawj xaav ntawd nws yuav control koj lub neej. Yog nws control koj lub hlwb lawm ces nws control koj lub neej, ces nws yuav tsis pub koj tsaug zug hab nws yuav tsis pub koj lom zem. Hab nws yuav tsis pub kom koj muaj peace, muaj joy, muaj happiness lawm. Ces muaj ntau zag peb lub mind nws so powerful tab sis nws tsis surrender rau Vaajtswv, nws tsis txwv fwj chim rau Vaajtswv, allow Vaajtswv feed peb lub mind, kom peb lub mind yuav feed cov thoughts kws yog positive thoughts, yog tej zaub mov kws zoo, tej tswv yim kws yuav paab peb, yuav txhawb peb, yuav dlaws peb tej teeb meem, yuav coj peb lug dlhau peb tej teeb meem. Peb tsis allow Vaajtswv tus feed peb lub mind kws yog positive stuff, es yuav paab peb, yuav txhawb peb, yuav rau peb lub qhov muag pum dleb pum dlaav hab yuav rau peb to taub thoob tsib taug nrog es peb paub ua peb lub neej. Tab sis peb mus allow peb lub mind open, wide open rau dlaab ntxwg nyoog siv peb lub hlwb txuj kev xaav. Yog dlaab ntxwg nyoog control tau koj lub hlwb ces dlaab ntxwg nyoog control tau koj lub neej. Yog dlaab ntxwg nyoog control tau koj lub hlwb ces nws control tau koj tus moj yaam tus yaam ntxwv tus cwj pwm, nws control tau koj lub neej koj lub world, ces nws yuav quab yuam koj muab koj tis li caag los tau tag nrho tub si lawm. Peb yeej pum tau tas nyob li cov tuab neeg kws raug brainwash na, yog leej twg brainwash koj lawm ces txhais tau tas koj yeej fully surrender rau tus ntawd, koj mloog nws has hab koj ua lawv nraim li nws has, koj tsis tawm tsam nws lawm, nws dlaag koj thaum kawg koj tsis ceev faj tuab ntsais muag xwb, yus lub neej puas tsuaj puas ntsoog tag. Li uas tab peb thawj txiv tsev hab nyaj li peb tham tod, has txug cov scam, scam kws nyaj no yog thaum puab tuaj dlaag yus mas ntuj, ua caag yuav lom zem yuav qaab zib le, yus ca le xaav has tas tuab ntsais muag xwb yus yuav ca nplua nuj le na. Yus yuav nplua nuj le lawm, thaum yus lub neej nplua nuj hov ntawd yus muaj nyaj ntau lawm, yus lub neej yuav zoo npaum le caag mas yus ca le mus create yus lub nom world lub nom nplaj teb, yus ca mus nyob huv, yus twb tsis tau txais los yus ca le enjoy hab zoo sab kaag sab quas lug. Tab sis yus tsis nco qab tas qhov ntawd yog dlaag ntxag. Ces thaum luag dlaag tau koj lawm ces koj tub mag khi lawm, koj tub rhu nyaj lawm, koj tub muab nyaj rau luag lawm, nyaj tub nyob ntawm luag teg lawm, ces thaum no ces koj vulnerable, koj powerless, koj tsis muaj hwj chim lawm. Rau qhov has tas nyaj nyob ntawm luag lawm koj yuav ua li caag ntawd? Luag tuav koj cov nyaj lawm, koj yuav kom luag muab rov qaab luag tsis muab lawm os. Thaum luag muab rov qaab rau koj ces luag muab txuj kev kws kua muag lug rau koj xwb na, nws muab rau qhov kws has tas yog nws txawj xaav ces nws tias I'm sorry, koj cov nyaj pawv tag. Yog nws tsis xaav ces nws tias tug nrog yog koj txav txim sab na. Dlaab ntxwg nyoog mas nws very powerful, nws yeej tsis xaav ua dlaab tsi rau koj li tas, tab sis yog nws muab tau koj lub hlwb lawm ces kuv has rau koj tias nws muab tau koj lub ntuj lawm. Yog nws muab tau koj lub ntuj lawm ces nws yuav kom koj ua dlaab tsi koj yeej ua tag nrho tub si, koj yeej tsis caam thawj lawm. Qhov puab ib tug tub neeg control tau koj lub hlwb, feed koj lub thoughts, negative thoughts, ces thaum qhov ntawd ces koj lub neej yuav puas tsuaj. Thaum koj realize tias koj lub neej puas tsuaj ces it's too late. Okay, it's too late lawm. Koj tub puas tsuaj lawm, koj tub puag lawm, koj tub pawv lawm, koj tub hloov lawm, koj tsis zoo li qub lawm. Qhov kws koj anticipate, qhov kws koj xaav, qhov kws koj ncha, never come true. Ces qhov kws come true ces qhov koj poob nteeg, koj poob nyaj, koj poob ntsej, poob muag, koj raug luag thuam, raug luag has tas ntse npaum li koj ua cas yuav ruam luaj li hab, es yuav raug tej tug tub neeg zoo no dlaag poob nyaj tshaj qhov phav. Cov tub neeg no kuv yeej pum coob coob tug, yus xav xav mas yus tas ntuj, ua cas luag muab 1 dollar tau pauv koj 100 phav los cas yus zoo sab quas hlo li. Luag nqa 100 dollar tuaj pauv yus xwb, yus muab 100 phav rau luag mas yus muab xav xav rau yus tas ntuj, ua cas yus mus khwv rau lwm tus siv xwb, ua cas yus tsis txawj khwv rau yus siv, yus tsis txawj khwv rau yus qhov invest rau lwm theej, tab sis yus khwv mus invest rau lwm lub ntuj, tuab ntsais muag xwb luag nplua nuj, tuab ntsais muag xwb luag tau koj txhua yaam koj lub neej tag nrho tuaj si, tuab ntsais muag xwb koj lub neej ces disappear ntawm koj lub qhov muag koj twb tsis khwv tsis paub. Vaajtswv txuj lug txhais tas ceev faaj koj txuj kev xaav rau qhov koj txuj kev txawj txawj xaav yuav tswj koj lub neej. Ces qhov ntawd los qhov kws yuav coj koj mus ntsib kev puas tsuaj puas ntsoog, coj koj mus ntsib txuj kev nyuaj sab, coj koj mus ntsib txuj kev kws koj yuav tug kev koj tsis pom qab yuav has qhov leej twg. Tab sis ca Vaajtswv tswj koj lub hlwb, control koj lub mind, feed koj qhov thoughts, pub zaub mov kws zoo, ces thaum koj lub hlwb zoo lawm, koj lub neej yuav zoo, koj ua dab tsi los yuav zoo, koj ua dab tsi koj luag quas ntxhi, koj txaus sab quas los, koj yog ib tug tib neeg twb tsis muaj kev nyuaj siab. Yuav saib koj lub ntsej muag, koj lub ntsej muag tshab qub txi li. Nyob li peb tau paub tias ib hnub no na, yog hnub twg yog hnub tsis ci, hnub ntawd yeej ua rau peb nyuaj nyuaj sab kawg li. Tab sis hnub twg yog hnub ci nrog qhov ab, hnub ntawd mas peb muaj dag muaj zog, peb mas looking forward to live. Hnub hov ntawd looking forward to ua peb cov dlej num tas tas rau hnub hov ntawd. Peb txaus sab quas los, peb ua los peb luag quas ntxhi, peb ua los peb mob sab heev, peb yeej ua txhij ua txhua kom tau yam dlej num tas rau hnub ntawd. Tab sis yog tus ntuj no no mas peb ntsoov ntsoov kawg li, yeej tsis muaj tus xav tawm tuaj ua si. Nyob li no hmo no no peb ntau leej ntau tus head on mus pw, mus zuv choj, peb cov ces peb tseem nyob txug 12 moos tag hmo ces peb suffer peb tiv no. Nyob yog koom nqe, ua no kuv thov muab txhawb mej lub dlaag lub zug kom ntsoov ntsoov tas there's nothing better, nothing ces yuav zoo tshaj li Vaajtswv txuj lug lawm. Yog peb ua tau zoo nyeem, peb ua tau zoo saib, tau zoo tshaib fawb, peb ua tau zoo noog, ho peb ua tau zoo apply peb lub neej ces kuv hais rau mej tas, yog yus txawm yuav tsis zoo 100% los yus yeej zoo tshaj txhua leej txhua tus huv si na. Yus txawm tsis luag los yus yeej luag tshaj ntua na. Yus txawm nyuaj sab los yus yeej nyuaj sab tsawg tshaj yus leej ntua na. Luag tsis to taub txug yus tus Vaajtswv los yus yeej txaus sab los, txawm yog kuv to taub kuv ib leeg xwb los kuv yeej txaus sab tas I'm so proud of myself. I'm so glad that I understand. I'm glad that I be able to experience a living God in my life. Vaajtswv foom koob hmoov rau mej, hopefully nws txhawb mej, paab mej, taw kev rau mej los mus ua phooj ywg the living God, the creator, tsim lub nplaj teb, tsim koj tsim kuv. Imagine yus ua phooj ywg rau ib tug Vaajtswv los ntawd, that's an honor, that's a privilege. Ntawd yog ib qho koob hmoov nws thiaj tau txais, tsis muaj lwm tus. Nej xav tas lub nplaj teb no almost 8 billions of people, nej cov tuab neeg ntseeg Vaajtswv raws li puab estimate ces yog muaj 2 rau 3 billion tuab neeg xwb. Tshuav cov tsis tau ntseeg Vaajtswv coob tag npaum li qhov ntawd. Thank you rau tuaj txiv tsev for giving the opportunity muab Vaajtswv txuj lug es lub sij hawm no tso qab rau thaj txiv tsev, saib nej muaj dab tsi los peb mam li continue on.